Lain pula rasa dia ni. Karas-karas. First time saya makan jagung, bah. Kami akan challenge. Ya. Dia ada satu jagung, saya ada satu jagung. Siapa yang duluan habis, ya? Baik. Siapa yang menang, siapa yang kalah, belanja handphone. Oh, iya kah? Belanja jagung satu ikat. Okey. Siapa yang kalah, belanja beli telefon baru. Ya. Boleh kah? Boleh, boleh, boleh. Okey, kalau saya kalah, saya kasi beli kau telefon. Ya. Sebab selalunya saya yang juara makan, apa saja. Kalau saya kalah, saya kasi beli dia telefon juga. Ya, jadi S10 Plus, boleh kah? Boleh, boleh. Okey, one, two, three. Cepat kau tu mati. Alah. Agak-agak betul sila tadi. Ya, besar bah isteri saya punya. Ya. Tapi tidak apa. Seperti yang saya telah janjikan, kalau saya kalah, saya kasi beli kau telefon. Kejap lagi kita ke Kota Marudu, saya kasi beli kau telefon baru satu. Boleh? Tengok bah siapa yang kuat makan. Ya, ay, iya. Challenge punya pasal saya kalah, terpaksa saya beli. Ya. Aduh. Bah, makan lagi, makan lagi. Ay, biasa tonsil, no? Biasa tonsil, no? Mantap jagung dia. Kalau kamu memakan jagung murah-murah saja kamu. Tonsil itu jagung, bah. Ay. Ada pencuri. Rasa saya cuma dia ambil kesempatan ni. Lapar, guys. Tapi kita tanding dulu ni. Munyit, guys, munyit. Munyit lah tu, jagung sama pisang. Guys, okey, seperti yang saya telah janjikan, saya kalah tadi, challenge tadi saya kalah. So, hari ini saya kasi beli dulu adik saya telefon. Apa saja dia telefon dia tunjuk, saya mesti beli. Ha. Alah, kalah punya pasal terpaksa buang duit lah untuk saya punya adik ni. Ya. Beli telefon dulu kita. Jom. Dia mau ini, bah. Mana, mana, mana? Ini. Oh, betul-betul sudah pikir masak-masak kah? Ya, ini 1,000 lebih ni. Ay, kan menang. Jadi, pilih yang mahal. Beli lah yang 300 saja. Berapa harga telefon yang kau mau ni? Begitu. Ya, kira mau mahal, tapi kasihan juga bah sama si Nopik. Jadi, ya kasi yang murah-murah saja lah. Yang 300 boleh kah? Mana yang harga 300, ha? Jadi yang mana? Ini kah? Ya. Okey, Oppo A9. 1,009. Oh, pandai juga situ matak mau beli telefon, dia bilang, "Ini saya pilih sebab 8 RAM," dia bilang. Ha, hari ini ada free gift. Ya, free gift, free gift di sini pinang. Pinang. Tengok. Datanglah di kedai Vivo di Sobe KM. Ada free. Inilah pertama kali kami beli telefon, kena bagi free gift. Daun sirih, ada daun sirih, ada pinang. Sebelum beli, mesti kena bagi free gift. Iya, okey. Jadi, dalam masa itu saya mengajar cara-cara memakan. Ini daun dia. Ya. Ini nama dia daun apa itu? Daun ketum. Daun ketum kah? Daun ketum. Daun sirih. Sirih, sirih, sirih. Daun sirih. Ha. Letak, di mana tu? Letak di tengah, macam ni. Lipat. Oh ya. Yang ni keturunan anu ni. Itu kambing. Menyesal saya bawa challenge tau. Okey, hari ini saya akan memilih handphone A9. A9. Tengok. Harga dia 1,200. 1,200. Sakit hati saya, duit saya melayang. Tengok. Ada tiga kamera di depan dia tu. Nah, Inilah handphone pilihan sebab dia punya kamera cantik. Sebab boleh rakam-rakam sumandak bah. Ya, inilah dia. Kalau kamu mau ikut automatik, kamu bawa dia challenge lah. Apakah challenge kah? Kalau kamu kalah, kamu bayar dia. Kalau kamu menang, dia bayar. Nasib baik kau kalah tau. Kalau tidak, kau yang bayar telefon sama saya. Kalau saya kalah, confirm saya yang belanja dia handphone. Jadi, sangat bahaya. Ya. Terlampau kuat pula tenaga kalau kan ada dia punya hadiah kan. Ya. Oh, mentang-mentang dah dapat telefon, itu jagung dia telan saja satu kali. Okey guys, kalau punya pasal challenge, apa boleh buat lah. Guys, sudah betul-betul mau beli ni, guys. Inilah untung orang kuat makan. Boleh buat, kawan-kawan. Ya, guys. Dia punya kekuatan di luar kemampuan kalau betul-betul saya bilang kalau kasih kalah dapat telefon. Aduh. Ya, kalau beli handphone di sini ada free gift dia lagi, monopod. Ya. Eh? Tengok.